¿Sabías que el nombre del huerequeque proviene del sonido que emite? Escúchalo bien. Es un ave zancuda de la costa peruana caracterizada por su plumaje gris ocre con manchas y líneas pardas, y patas largas amarillentas. Mide aproximadamente 40 centímetros, de hábitos nocturnos con dieta a base de insectos. Corre de una forma parecida a los avestruces. Hasta pronto.